Chala mwamba. Anzanga amene tukumayima panzere wa sugar. Chala mwamba. Amene tukumagona ma filling station ufutikira mafuta. Chala mwamba. Chala mwamba ino amene ananu savita usukulu kusowa fizi uko. Chala mwamba uko. Chala mwamba uko. Chala mwamba uko. Ndingalule ndisangalule. Ndingalule. DBB oye. Adadi oye. Mukita oye. Kauma oye. Ulemu inu a secretary general achipani chokondedwa cha DBB omwenso ndi shadow MP wakuno Kauma constituency. Ulemu wanu. Ulemu inu a presidential advisor Dr. Gadama. Komanso Dayton Musa. Ulemu Dr. Bruce Muntali. Komanso Honorable Mangonde. Ulemu wanu. Inu Alevi Luemba, Director Elections. Komanso Regional Governor Bambo Kapute. Aishoshe Aiwone. Mai Kunje Mayanga ndi amai wonse bano ari Joni. Amaya district, Amaya constituency, komanso kuma area ulemu wanu, ulemu achinyamata nonse, anadadi kumeneko ulemu wanu. NGC yonse ndi akuluakulu onse muli pano. Ndisathe nthawi kwambiri kuti ndingalule pang'ono. Ati bwana choyamba tifuna tikulandireni ifeyo amayi pano pa msonkhano waukulu kwambiri umene mukupanga launch campaign yanu ku constituency ino. Bwana ifamayi wonse kuno chigawo chapakati neni mayi kunje ndi amayi wonse takulandirani ndi manja awiri. Mwana amadziwika mchikutati. Mbewu mpanazarati. Taiphulatu apanthu akwa Kaumati. Malonda osavuta utani awa kugulitsa. Bwana inu ndi mpulumutsi. Kubwera kwanu kuno kwa Kauma amayi tithandizika kwambiri. Mavuto amene akuphinja dziko lino, mavuto amene akuphinja anthu akwa Kauma aphinjaso kwambiri ife azimayi. Ife azimayi mavuto akagwa mpakhomo timalira kwambiri ndife ndi ana. Ana athu akungoyenda chisawawa ntawuni munjala. Mavuto kusowa pogwira. Mabanja athu akungotha. Tizibwenzi tikungotha. Azibambo akungotithawa. Sizikuyenda. Sopo ataninu wakwera. Chakudya chataniso. Kubwera kwanu ngati phungu dera lino ndinu chipulumutso chachikulu. Komanso tikudziwa mukagwira ntchito ndi president amene dziko lili ndi umboni kuti adakhalapo anagwirapo ntchito yabwino. Amalawi timakhuta, Amalawi timapanga zathu, timageni tathu. Olo ukaphika kachaso umadziwa kuti mwana wako apita usukulu. Ndi chifukwa chake lero dziko lonse kuyambira Nsanje mpaka kuchitipa amayi tagwirizana kuti tibwezerese Professor Asapita Muthalika pa mpando. Ife amayi tagwirizana kuti pa 15 September madzulo nthawi zino tizakhala tikumanga mphasha zathu kukagona kuma polling center. Ife sitidzagona mpakhomo ayi. Chifukwa tikufuna ikamazati 10 koloko Professor Asapita Muthalika azakhale atawina. Dziko muno amayi wachuluka alembesa mukaundula wa voti. Amayi amene akugona ndi njala ndi ana awo. Amayi amene alephera kuphunzitsa ana awo. Amayi amene akuvutika ndi mavuto osiyana-siyana kuchipatala kulibe mankhwala. Akukulembera mankhwala kukuza kuti pita ukagule. Mavuto amene ali m'dziko muno sioliranso kuuzana. Aliyense akudziwa. Ndifuna muchitire nokha umboni inu anthu akwa Kauma. Ndifuna mundiuze chimene chapangitsa mavuto amenewa. Nthawi zina tikayima pano amati tinabwera kudzatukwana pepani magogo ndagwada. Ndinadumpha poyankhula ulemu wanu. Amati mwabwera achipani kudzatukwana. Ife sititukwana.
DPP ndi chikondi chipani cha mtendere. Ndife anthu opa mulungu komanso ofuna umodzi. Ndiye ineyo ndifuna ndiufunseni anthu ako akauma. Amene wapangisa kuti sugar amene yakwere mtengo ndani? Muti bwanji? Amene wapangisa kuti fetereza lero afike 150 nda? Amene wapangisa kuti ntchito zizisowa nda? Nanga amene wapangisa kuti chimanga chifike 90,000 nda? Amene akupangisa kuti mafuta asowe dziko muno nda? Nanga amene akupangisa kuti ndalama yakwacha ithe ntchito ithe mphamvu nda? Mavuto amene tikukumana nawo dziko muno akubweretsa nda? Ndiye inuyo mukakhala mukuti chakwerata. Chakwerata ni inuyo? Achoketi. Achoka ndi voti yanu pa 16. Sungani chofotera. Pa 16 September mukalawire mamawa. Mukaime pansele kukavota. Kukavotera Professor Sabita Mutharika. Kukavotera Honorable Peter Mukito. Kukavotera makansala DPP. Kuli konse kumene mukuchokera. Muzikangochonga pa chimanga folo. Akuti tambala wagwidwa chiropa tambala akapume. Pano tikupanga za DPP. DPP woye! Pomaliza ndifuna kupatseni mawu a chiyembekezo. Chiyembekezo nchoti Professor Sabita Mutharika ali bwino. Professor Sabita Mutharika akuyima. Professor Sabita Mutharika akuwina. Ndipo pamene akubwera pa 16 September kulowa mboma akubwera kuzakonza zinthu zingapo. Choyamba akubwera kuzabwezeretsa mphamvu yakwacha. Chachiwiri akubwera kuzaonetsetsa kuti mtundu wa Malawi uli ndi chakudya. Chachitatu akuzaonetsetsa kunena kuti zinthu zikhale pa mtengo woyenera kuti Malawi akhoza kufikira. Komanso akuzaonetsetsa kuti mbava zonse zimene zabera Malawi zigwidwe, zimangidwe, zibweze katundu amene akubera Malawi. DPP woye! Pamene Professor akubwera pa 16 September akubwera kuzakupasani ripoti yeni ya ndege ya kuchikangawa adada akubwera. DPP woye! Maripoti a fake ife sitikumva nthawi nkachitsiru pa 16 September sikale muuzane kumene muliko ngati mumatha kuthawa muthawe chifukwa ife tikugwirani nonse amene munagwetsa ndege tili nanu ntchito mmodzi akayankha milandu. DPP woye! Komanso zonse zimene zachitika Malawi muno kuchoka 2020 kufika lero ife tikunena kuti zisazachitikenso mu mbiri ya dziko lino. Amalawi taona nyekhwe, Amalawi tazunzika, Amalawi takhaula. Ndiye ife tikunena kuti zimenezi zakhale history. Achakwera ndi mbiri yawo yonse achoke mdziko muno. Tukufuna Malawi akhale dziko lokoma kukhala. Wakumpoto azitha kukhala kumwera. Wakumwera kukhala chigawo chapakati. Wachigawo chapakati atha kukakhala kumangochi. Sitikufuna sankho. Sitikufuna kugawana madera kuti uyu ndi wauku uyu ndi wauku. Malawi ndi dziko limodzi. Dziko lopa mulungu. Lero ena ayamba kudula malire. Musabwere kupanga msonkhano kuno. Tika zikwanje. Kodi zikwanjezo mukhapa ngati? Ndingalule ndisangalule. DPP woye!
Pomaliza bwana MP adera lino omwenda Secretary General ife pamene mukulowa mboma kati kumbukire na amayi ndamva kuti mwakonza manifesto yabwino kwambiri yokomera amayi mwayika ngongole za business osati ngongole yake ya 20,000 twati ife amayi tindikuthekera ife amayi tindikuthekera kupanga ma business akulu ndenda mvetsedwa kuti manifesto yanu bwana mwatikonzera ngongole zimenezi komanso ndamva kuti mu manifesto imeneyi mwayika mfundo zambiri zotikomera ife tikupempha kuti ife zambiri ikakwana tsiku limene mumasule manifesto imene nda president timva zambiri koma amayi ife tinaleredwa movuta adada anatipeperesa adada anatiphunzitsa kudya ife adada anatiphunzitsa kupanga mageni adada anatiphunzitsa kudzilimbikira tavutika tapsa manja koma Professor Asapita Muthalika akubwera ndi chiyembekezo pamodzi ndi Secretary General MP wanu yokondedwa ife tigwira ntchito tikutumikirani zambiri ayankhule phungu wanu muzangoyesa tabweretsa malonda osayankhula malonda awa ndi oyankhula uyuyu ndi katundu pangolini wanu ndi mawu amene watifuneni zabwino zonse bwana SG pamene mutenga mpando mudera lino katumikireni anthu akwakauma mfumu anena kuti anthu awawa akusowa chikondi akusowa kholo akusowa mtumiki Mungu adalitseni kwambiri DPP woye Malawi kuno watu wakufuna ndani Professor Muthalika Malawi kuno watu wakufuna ndani Professor Muthalika DPP woye alankhulatu amayi pano eri akuti ene monangana kuti DPP abwero dzatokwana eri paja ena pachichewa kuti wopatukira pachire sabebhira pambali ndiye tsopano ndifuna ndadzutse amenele ali asinyo advisor a president Honorable Dr. Paul Gadama kuti apereke komoni pamalo pano Dr. Paul Gadama nthawi yanu perekani moni Jala mwamba DPP woye Professor woye Mukito woye Pepani nthawi yatha ASG ndikujera nibeni 2 minutes ndimafuna ndingoyankhula zinthu ziwiri zokha ulemu wanu ashado MP akuno omweso muli a Secretary General ulemu wanu amayi na vija a director amayi nakubala nchipani mundinu ndiyena onse alaji a director amayi chigawo chapakati landirani ulemu wanu DPP woye takonzeka kuno kukhala ndi MP wasopano mwamuona mmene alili SG ndi wamasewera inu katundu amene angakanika kubwesa chitukuko chitukuko chimayamba kuoneka pathupi pake munthu mwamuona amene angakukanikeni ubwesani chitukuko mafumu ndimafuna ndikuuzeni kukubwera katundu kuno mwayamba zija simunayambe kulandira chitukuko amukito akupasani chitukuko DPP woye Professor woye ndimafuna ndikuuzeni amalawi chinthu chimodzi chomwe chikupangisa dziko lino kuti lizivutika mwina siti kuziwa a president ali mdziko muno a vice president ali mdziko muno atutana a president nduna 11 ndi anthu ma PS 22 anthu ogwira ntchito mboma onse atuluka anthu 78 ndiye kuti forex ikhala sugar tigula mochipa ndi chifukwa chake tikufuna Professor Asapita Muthalika mangoenda zachisawawa inu ndalama yomwe atenga ku Reserve Bank kutuluka nayo kunja kuno kuphatikiza chakwera ndi vice president wawo ndi anthu awo onse atenga $782,000 ku Reserve Bank ngati akulesa abwera andisuse umboni ndili nawo DPP woye chifukwa chake tikufuna pa 16 September pano chikwanje mmanja tikacheche ndani
chikwanje mmanja tikacheche ndani. Ife tili ndi masolution okonzera ziko lino. Ngani achuma chuka mmagula bwanji. Ndeti mafuna tikusimikizireni pano kuti ife mukatipasa boma pa September pano nda profesa mavuto amene watani pa September pomwepo mukatipasa mkulu wakhala ukuyu kukhala MP wanu kuno mukuti ndikwaka umeti kusonyeza kuti zitukuko zinauma koma mukayika mukhito zitukuko zitani. Bwana SG ine ndilibe mawu ambiri kunja kukwada bwalo lindilanu ziko mukwambiri. DPP we! DPP we! Yes. Kaya kuopsezeni kaya adzilijani musaope pa 16 vote ndijani. Pachichewa timanena kuti litsipa la mwana wa mbewa pamadziwa mpasi. Tsopano ndadzutse amene ali a deputy regional governor amenewa ndi bambo Kapute amene atilankhule mu nthawi ino komanso iwowa ndamene atidzutsire guest of honor Honorable Peter Mukhito. Kotero ina ndikakhala pasi ndakhala ndithu zomwe kwambiri ulemu bwana wanga.